Ubwansu bw'omuguzi. Moncho muligereria na gukwanira bono handonzi asobereta simarogoba ya bono chinga kichinde nene gukwarigania semesa ya mangana maji nyari gukomanyigati yari twabereto gukwariganiria kurose mambia lingentambe ko chinso chigabono chia bono butuge karo chiara Chinsa Isato aseribwa nyari ko gosansa muranira na gukomanyana mangabereka okolekana lituke liga lya Jumaine tariki 19 omutinyoka no mwaka bukiri bubere na 22 onyorabona oyo koligie kerego kyo women rep boygoro mu women rep county ya Kisii Janet Yongera ni goli tukale anyara gosabira sogo chikoiruke bandera ye kyama gaudi emma bosio asobo chodyo bonene ayomo nende mange na kwarigane tumenya senchire yobo ikiranu olitokubwatira nere bwetira sumono boimanyiryo igakorokwa Joshua Autsa na injiritira ne nkorokwa Vincent Onyancha. Na nigo toko chaka kurwa sensemo ya siasa neme ye county ya Kisii ekeroto kumurekerekero kyo women repase county ya Kisii ekyo musubati Janet Yongera agenre toko keligibo igonanda sentunde ya kabire litukulia lero niganyara kubekerwa masabo asogochia koiruke bandera ya ODM obusio bokoligie ekero kyo women rep unomulikeito Mildred Mumanyi agotumanya. Inseye metenya tato yoka ilio obochorio bonene gokoreka nigo asebono obochorio bokego se nominations asebyama ao bogenderete gokoreka ilio abarai kwenyorera chitigiti chiabo oyo koliga ekerogo kyobo women rep Kisii asentunde ya kabere omusubati Janet Yongera nigo lero akolerwa amasabo abene abo ase abarai ao baikirana nigo Ongera abolia abamenyi ba Kisii kumubwatesia omoyiga oyo oragwa no mosike James Ongwae. The late no mosike His Excellency Governor Ongwae. Oye boli no musata kumusata boli. Onya mugambi omuntu Ongwae atatu bwate toko boka na njibuna Janet akarango mwana tiamo bwate toko boko. Kangombati omuntu na bwateba kanga na maligango konya koyolera nyomba gaiga ntadigo stoka. Barenga barangi na njibanje mama county agenda 5 tena mama county 5 tena buyamono 5 tena buyamono ngo bakira ngambi yamono ngo bakira ngambi yamona sobwanjani yongo kubarayiga bari twen story gaiga toko chikoligie birogo togenda no omorembe Omugavana James Ongwae nigo ainekia agochikomosira Ongera asekeria teba onyarire kobaga kwenekia amagenderera mange na igo asentunde ya kabere goika aikiranie alia atigairie. Janet is a lawyer by profession. Ono Janet yoga kinero kobeko de tumubeke na abana bali bande ga kiganga are you being fair? Na rocha murabande bagoteba ngatae gwetigiti. Taegwetigiti Janet inkia taegwetigiti baitu tororo roshu alingaki Janet na betanyo tigitoro it's not fair. Because Kiara she's hard working and she's done a good job as a county MP. So Janet, we wish you the best. May you travel with God and I know that you reach your destination. Chinga kechecho nigo abarai abo baganeirie omorembe korwa ase abarai bande asebo igo bamwakira omoraiwe kiama kia ODM Raila Odinga buyamono ase okumwegena Ongera na komwa a direct ticket ya ODM. We are going to have a serious meeting in Azimio
because as soon as then the next thing no to a very serious meeting as mio tobora ninga kitogo konya umura ito Raila Amolo Odinga going forward na ende moro chenche kuna kuetana na nere togo tebanga Nyanza this time wotogo waka 100%. Ya kingo Mr. President ndogo waka tikura 100%. Yungo ripotelea egeteseni kia Ndizi TV ilieteliane Mildred Momanyi. Biamono Mildred Momanyi hasoroboche rwa senchira yoboikerano bono togotigana na Mildred Momanyi tomolekera yandagende tokolekana ase chinsemo ekyombe kiabusa ekikemeka ntebuna Bonchari University Students Association ritukolia lero nigono kiabwato kebitamba byobocheno gocha sabana abanyaroka asensemo ya botoro yogotoka ewodi ya Omulenda bakrowa no munyakirobo bwekyombe kyo Fred Omache nigo bate uneganga yabono ko enekia nangosira baro mwana munyaroka omulikito Brian Saginisena nigekera na senseme yona gotwaliganira roboti rokobwatia Bonchari University Students Association Mbusa ase entunde yende na inde nigo beso kiana kurobo konywe bitamba byobochenu gose sanitary pads gochia asabana banyoroka ensemo ya botoro egotoka ewodi ya Bomolenda Bonchari county ya Kisi egento kolengana na barobogi ya segetiro nebirengo byigoro byobotaka ensemeyo egento gekwerera abana banyoroka kwa n'umucando bugotanyora ebinte bibyengencho asobugma bwa kiralituko egento keraturubanye nonya na masoma abo Store Mbotoro Primary School, twarete project ya sanitary project, courtesy of Joshua Nyangwecha Maragia Foundation. Twachagaiga sanitary pads was just a cover to empower our young girls. We've been talking to them. Bana bagokire twabeire chipads twabafundishire gutumia. Ege okonya say the young girls or maybe the poor girls labda some of the girls cannot maybe afford the sanitary towels eyo kubakonya kero twabaleteire the project igaiga nabe kunyara kubakonya ko change their lives as in they can manage to afford it. Project yetu wacha karero yo kwena na sanitary towels tuchasa abana kinyaruka bari maybe bawukina bataranyara kwetenenera gusabanyara kwegorera bitambe byabochen na butu wacha konya gara enare koboria abarayi baitu gosite well wishers urwase binjoro baitu bali baranyara gotokonya bakore gas 92 tunyara gukora project mletiga tulichagua Botoro kwa sababu Bomolenda this is like the center of Bomolenda alafu gego uroche lazima tonyora abiska bange bale disadvantaged kwa maana tulikuja huko Agaiga twasha mukoye bibia sanitary towel anengwa kirambia mora sekimbikea busa sasa tokonya bare kurupen kwenya lakini batokonya kasabamente abasesera gokwana na Ndizi TV nigo omaraibu aboroki wabo Fred Omache achikire boigo gocha kyo murobere boko basemya abanyakenyoro bensemeyo anene mono obuye boko Molenda omwana munyaroka korenda obosibole bwae na boigo gotuguterare bikoro byogocherera abana banyaroka ase birengo binde byonsi mbochitoro chake project yende ya kurukunga bwatete ya gender based violence astogochia create awareness wasomia abana bamibyo karabago siru sebata chirunse nkibata kiroka other than ko report abakwana ba report sometimes mbagwa monto go push elinde banya akienya aragutoka korende aya onsiko agendererete negento kengencho koligereria yarengete omwana mumuranere likorenda bonsi ase ebirengo ebimo likorenda na barabo ase barabo ingo reporter ya Ndizi TV ereterane Brian Sagini Isena Biamono omulikito Brian Saginisena soroboti rwa senchira yoboikerano bono gotigana Brian Saginisena oburere bwa kansa igobono bwabeire bwogosegasigia bange abugoikira bone gabanga bataranyora bokonye omusubati oyo mukuru wa sensemo ye ward ya Kyabonyorume county ya Nyamira omanyekate na Batshepa ni gabona abere no burere obwo asega kemyaka ebere asokurera oburere bworobere kansa yorobere ijwaganiryo bokonye mulikito James Ndieki na mange
ime yekinyoro kie engeta kia Wanyaru Ward constituency ya Burabu ase county ya Nyamira nigungumira no moswati Batsheba Kwamboka Andrew oyoberega kurwara kansa yorobere kuru mwaka wechiri bubere na 15 na Isato agantebike kandori jari wisirini kwarwarira ngote ibuna togokora kwarwarire bunore ga no tamaite na kwarwarire bagantebin kansa mbugate nigatemire koriyo obogweni ase chinyagitari ao gati yabo ne kliniki Kenya Bikomo Nyamira General Hospital Kisiri Faro Kisi Galaxy na gukora uche ase nyagitari nene ya Kenyatta imeyo muche o Nairobi asaberire egeka kyo mwaka oyomon twagotomira ogenda libaro na Kenyatta konyo gokora bija genda Kenyatta na wikirabono nigaganiri chibesa chetane tichi milioni 2.5 elyo kweneke buna obwanirigu kegima namenyire Kenyatta Nairobi abo namenyire umwako mugima na rwarigu na koleire wese bakari kuruka chemotherapy na koleirwe na koleirwe bana bagante bikuruba na bakore chemotherapy bagante ngokora chemotherapy yingenda na bachikuma komo kubaroro be ase enga kintambe oberga konyoro konyi kuru ase abamate na basani buna maslin kerubo oyoro moirioye akwerera Nchasa Maria tangoro kwa maslin kerubo batseba noyo mintonka gaiga oberga kurwara emyaka ngebere guchimaga oye myaka 3 Obere gako na goteba narwarite agachaka rwaka umenyire Nairobi lakini umuchano nororo bwechi besa singenje bune family batseba nere bwekore mugakatayo abana baye nabakemba likonyara nekenyoro batemire gochanga emichango lakini ntori kwikeri na nigo yabere akonkonyore besa gwakana ebili yu ya nyagitari okorora kwaye kwagerera abana baye gusinya kogenderera na masomo abo obogima bokongutwetire kuringa kiyo roje nani ndagera igoro chiteyo last maybe do ande kibarwa onyore ndagera mundi nabana bamino nyomba emyake yebere mwana omuntu nero yori kwende school iya biditi ati school singenjo besa tiyo mwana akwende school ga uke school na ndura ni uchibesa roje kwenda usendera kwenda kwa musabira ribaga mambi na ndoira ni oneka video tire no kobolia kwa abantu wesoke na kubakonya kweneke buna Batsheba Kwamboka onyoro okubwena kwa bwango ogosaba gwaito bune kenyoro ne family twari gosabana gaki kamoranje oyo koigweri ogeriga akonyo mungino yasingenja abana baya bwate nabake anyore chibese ichi na matumaini narororongana bakubwena ne namba yanu yorataka gonkonya obokonyi bwe namba yane nigere 0727 014 020 inere namba yana Maria Batsheba Kwamboka Orobotioro nigorwariganetiwe amona job bangi nenjena gosomera ngoro kwa James ondeki Ndizi TV na gotigana no roboti runo kumurekana yande hayo agendete okolekana maiga yemeberebere yabete kwego tubwaneri wago asensemo ya transmara seka kimetinye berebe no kubura nigo mwerio yemebere yabakego tokali tukulia lero nabo mubunge wensemo ya Burabu imeye county Nyamira Ben Mumanyi niga kwanere ngane yu nigo chinga kicyateba ali abeteka kobeka na kone kibunembere yungo tokere asenseme yo yaberege korigwa ka kimetinye berebono chinga kyecho Ben Mumanyi ka ukwana nigarokara ko muche oburai ase county ya Nyamira aneko muche mugavana we county ya Nyamira Mosnyaribo na boigo no mokonyoye anasogo tekerenia magendero ase county ya Nyamira yani kero kyo ga wana bura tokora maches na mabara tokora romun na bali ba ko tebe bindebyo babere na Nyagarama wabere deputy governor for the last 10 years. Si watu ambao wamefanya kazi gani? Yani ngabara ne dia sabu ngiga asiyegendere yani ngaburi ngoibono kwete ekinegi oto tukakimbisana sana. Kutoka hapo nikaenda bunge. Tunaenda bunge tukanyorosana bungeni. Factory hiyo tukasema esiekwe.
Na chinga kicho mwemusewa wodi ya kiabonyorudi komoti ni gobono kwani aligetego chikirana aisko wabura ya sentunda ya kavera se wodi ya kiabonyore kutoka se county ya Nyamira kaukwana somo ya goma wa matanga ni gate yabuna ase wodi ya ena chikogendere ane kumulikera ensemo yebirengo byobocheno ase wodi yo nabo kubaikirana lyamenye benseme yochira baleta sentune ntangani echi achakire na nagantego chikora na kubolya abamenye benseme yokonyara kumubwatia na kumwachikura asintunda ya kabiri uno MCA wegodi yo ya Kiabonyoro. Ngelika yo mabuje ya gadget na CDF no mheshimiwa Ben Momai. Ekere ebinje ibi na county. The county gatakanga so a way a clean bill of balances. Egere a transit ya ndova kuche county teyure. Ba kole tabo baandi rova tuwabe gete shilingi 1500 chiko rinoveje ndikara kwa rugaria iwo matara ngakira kile kugorani ngakitari munyi bana doro. Na chinga kiyo agendre tomonogaliwe bunge ne Justin Muturi ni gate birabune kyama gya Democratic Party go CDP ni gobono kego chikwe bwaterani ya asobomo obwa Kenya kwanza niga ya kwana ya maiga ya bwatani baimebe kyamekyo weka seke gambiro na kwamirilia ngane yo kyamenge base kwe bwaterani ya somo obwa Kenya kwanza nigo Muturi atebirabune mirobeli ni gebekire eliko ene kimbacho goso asensemo ya Kenya kwanza na kwerobeli boikirano asobo choryo bonene bole bosyo chinga kiyo nigo anyaraga koerabuna nigo ensemo se committee yeteneto kwelike kwe byama registrar political parties bago chikwanire ngane yo litsuko lyankyo. Like all other parties and as provided for in the Political Parties Act, every dispute is first taken to the internal mechanisms of the party, and therefore even when they wrote the letter, the registrar quite correctly referred the matter back to the party. And on Wednesday when we sat in NEC, we agreed to go in terms of our constitution, Article 28 of the DP Constitution, to appoint what is provided for an ad hoc committee to deal with that complaint which they had raised. And therefore, that is where we are. We have complied with the requirements of the Constitution. And we expect that that ad hoc committee will be handling that matter. I think people just, we are in that exciting moment of politics. So what was happening in the parliament was just, people trying to get some bonga points here and there, say this or the other, because I don't think we spend too much time dealing with non-issues. But remember again, those are the procedures of the House. Even when we go back, we still have to revisit the matter, and I may not be at liberty to discuss some of those processes, how they will pan out. Na ekirugo kyobo governor himiye county ya Nairobi ni wakengereza kwa musaba ruandri obaganeti ekiruge kyo ni gochinga kechumu bunga Westlands Timothy Wanyonyi atebire bunana alino kwegenda na chikuire ekiruge kya sobo choryo bone bole bosio Timothy Wanyonyi gatebire bunani ya uchikuire kebandera ye kema gya ODM asokoliye ekirugo kyobo governor himiye county ya Nairobi kolengana na Wanyonyi ni gatebire buna nerebye ka betega kwelikia buna oyo ligeti ekiruge kyo weterase kia magya ODM nigo chinga kichumo governor we county ya Nairobi Anika Nanu nera agendrete koligia chinchera chogo chukoirukia ebandera ye kia magya Jubilee ekerokera chigo etiani ngogo chukoirukia bandera ye kia mekyo vosi obocholi wekerokyo bo governor se county ya Nairobi Jubilee go ekeraboni gatera etionde oyobwenete go chukoligie keroge kyo gwetera se kia mekyo aso koligie kerokyo bo governor me county ya Nairobi chinga kiyo omo bwa Kenya kwanza nigo obwa mwetiro mo seneta we county ya Nairobi Johnson Sakaja eligo chukoligie kerokyo bo governor ase county ya Nairobi. Kwa hii mchujo mimi siko, kwa sababu kwa chama cha ODM ni mimi peke yangu nili apply kuwa gavana wa Nairobi, na nangojea kesho baba niite wanipatie tiketi yangu tuendelee na safari tuanze kupanga mikakati. Sawa? Takbir! Takbir! Asante sana, kwa sababu mimi najua hii safari lazima tuende mapema, si ndio? Tuanze mapema, tuanze kupangana,
tujue tutamaliza namna gani. Na wakati huu mimi nasema ya kwamba timu Wanyonyi ndiye atavunja rekodi ya Nairobi. Lazima nipate kura milioni 1 na zaidi. Sawa sawa? Kwa hivyo hakuna kupatisha. Na umurai wegosori ya gymnastic ase ensengi mumanyekante buna murinari Watanabe nigo bonabetaga konyetarira ense ya Kenya asabeta kuarigani wane kamati etenete nsema ya Olympics manyekante buna National Olympics Committee of Kenya NOC oyo manyekante buna Paul Targeta iganya taga kumwarigania abwasi babeta bagukwanda mange asabo igobanya retaba kumulikera egosori ya gymnastic ekiatabire buna bwanete kuligerigwa na konyara gosirwa sense ya Kenya. So gymnastics is top 3 sports in the Olympic Games, but so far Kenya doesn't have a gymnastics federation. Gymnastics is a fundamental of the all sports, and Kenya need for the gymnastics federation and the gymnastics activity, because this is good for the future of the Kenya's country. So now, Paul Humphrey is my friend. I told that was please make gymnastics federation, and they accept. And now we work together. I work with Paul, and Humphrey is make developing for the gymnastics in Kenya. I saw that there's many kids in Kenya, they have a big potential. I think that's sure, it's 2028 or 2032, you will get for the medal. Na togotigana na mangana ye gosori manyekante buna gymnastic ni go tokoligereria yabaka okolekana boigwas chinse mochinde ebyombe byokogera mwanya bantu anase county ya Mombasa litukulia lero ni gobanyara bagokoro okorobekana sokwe murunganiria serikali anasogokina kwa magori y'ebintu byengencho anenendagira ni gasokwe murungani kwabona boigo nokorobekana uko banyara ko mochie serikali nako yiboria kwa nekinanko nyara go barego keye ebintu binde anene maguri yendagera eliko nyara gukini uchumi asoko nyara kumunyura oria ole bwokonyora wanse. Lazima wawape wa Kenya ridhaa kuweza kujikimu kimaisha. Tuko hapa kutaka VAT na pay zitolewe ama zisuspendiwe kwa muda hivi sasa, kwa sababu wa Kenya wameshindwa. Tumeona wiki iliyopita polisi 2 wamejipiga risasi na kupoteza maisha yao. Tumeona Nairobi vile mtu ameingia supermarket kwenda kuiba chakula, kuonyesha hali ilivyo hivi sasa hapa Kenya ni hali ambayo iko very desperate. Hapa kuweza kuiambia serikali wafanye mikakati, hali sio hali huku chini. Watoto wanalia, wamama hawana kitu ya kupika. Tuwapatie nini watoto wetu wakati wanalia njaa? Bidhaa zile muhimu zipunguzwe bei, mwananchi aweze pata chakula, kwa sababu ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba kila mwananchi anaishi bila njaa. Na chingo kia yuagenrete kia magia jubileni go kia ge kubwato kai certificate ko chasa bwatani chinsemo litukulia robosi obo chikuru andre birogo byo buraye chinga kichikuru ko certificate icho ni go bali ya barase kia magia jubile banyara bakobori go kane kibunankora libale kia mekyo na neno kubwatana na sensemo yazmio niko go chiko konya kubaleta ama Kenya bonse nigo chinga kichi banyara kubori go kane kibunanko nyara bale kumwakere ko komrebwe kia magia odimrera Rodinga elugo chikobo murayo gatano bwensa sobo choryo monene ugo chikokoleka n'umutinyo gatano na gatatu mwako yega ubukiri bubere na 224 that is going to hit the ground big ambazo tutakuwa tunapeana leo kule Kirinyaga walisema kwamba wanataka kupelekewa kule kwao Kirinyaga, kwa hivyo tunawapelekea wale wanataka tuwapelekee kwao, tunawapelekea kwao. Kwa hivyo we are happy with the progress because we have had consensus, we have had very healthy discussions, and we have agreed on candidates without being acrimonious. It is a win-win situation. In other places, of course, you have seen in other parties there is purely acrimony because it's a question of a winner-loser. But in our case, it's a win-win situation, and we are happy that the consensus building has actually brought us together, has actually brought our adversaries together, and we are working and working as a team. And you have seen from that example, we started with Taita Taveta, which we gave. We
have given to Embu, we have given to Kirinyaga, we'll be giving to Kiambu, we'll be giving to Nyeri and the rest of the countries to make sure that the na maiga yobo chodio bokebwe kyama kya yude okoleka nase chinsemo ao nigona ndabona sentundende obochodio bwanyara boko irorwa asensemo ya muibene gotoka meye county ya wasinigisho okoriro kobochodio bugo bokego the nominations we kyama kya yude asensemeyo niyo kogo chama ega ya bwate na baiga bamenye kurwa asensemeyo bali bakoko boke kyama kya yude kwe murungari buno bochodio buni obwa koleto asenchera yo wancherya nigo baganete kyama kya yude komeke tambukiro na koiro robochoria senseme yu engana abanyara gukora litukulia lero bali batene obochorio buni gobate una igobanyara kobeko bulindi boisaine asabate buno obochorio bwemegozi nominations we kyame kibwa babo koiro litukulia lero nigo bwabo kurwa senchera yu bwasire no bwasio kuwancheria kondewensi gotayo. I'm the county returning officer wapya wote, starting with myself, all the clerks and all the presiding officers. Apart from that, we have switched them. Nobody is working in their respective home. So we have switched the ward and the polling station. Kwa hivyo kila mtu anafanya kazi mahali ambapo hajui. We were able to do everything in time. As you can see, it is 7 a.m. This is the tallying center. Na hakuna gari yoyote, hakuna material yoyote. All the material has been dispersed. Wale walikuwa naenda ward ya mbali, the farthest. That is it's called what? Karona? Mibeki ward. Tayari imeshafunguliwa, hata Muibeni wameshafungua. Kwa hivyo we'll be going round to ensure the process is very smooth. I really want to thank our security personnel. Wamekuwa na sisi usiku mzima tulipo receive materials na kila polling station imewakilishwa na security. Na chama iliweza kufanya hivi kwa sababu the complainants were saying there was a lot of violence experienced including tear gassing. So we have been able to have security so that those ones wenye wana cause fujo wawache. So wale ambao na gotigana na yumo nchumo ligede tomole kirango hamangana yechigosoli na aralia yagendrete kurwa se ebiti